Mjög góðan dag, bræður og systur. Guð blessi ykkur öll. Og við erum ánægð. Hvernig gætum við ekki verið ánægð á þessum degi? Loforð frá Guði sem hefur verið uppfyllt. Með mikilli gleði. Og í dag finnum við fyrir mikilli gleði. Í dag erum við með mikilvægasta manneskja, okkar andlega móðir, systir María Luisa. Estamos dichosos. Og við erum mjög ánægð. Við erum mjög ánægð fyrir þennan blessun. Og systir, hér eru börnin þín, hér erum við öll og við erum stolt og ánægð. Við erum mjög glöð að geta séð þennan loforð hér á þessum degi og mér langar að skilja ykkur eftir með mikilvægum manneskja, Alvaro Herrera sem yfirpresturinn í Bandaríkjunum. Mjög góðan dag, bræður og systur, Guð blessi ykkur öll. Við skulum gefa Guði dyrðina og blessaður sé þennan Guð, miskunnarfullur, sem hefur gert sig opinber á þessum degi. Og mér langar að segja ykkur vitnisburð. Mjög fallegur vitnisburður manneskja sem virti ekki systir María Luisu. Manneskja sem gagnrýndi systir sína fyrir að koma í kirkju. Og Guð sagði við systirinn sem kom í kirkjuna og sagði við systirinn sem kom í kirkjuna hann ætlaði að breyta hjartanum hjá þessari manneskju. Og einu sinni var hann að vinna og það fór nál í augun hans. Hann fór á spítalanum og honum var sagt að hann missa augun. Læknirinn setti deyfingu og sagði býta þess að fara ná í tæki og hann fór út og þegar hann fór út kom inn kona sem leit út fyrir systir María Luisu og þennan manneskja sagði við hann ekki hafa áhyggjur, þú ert ekki að fara að missa augað þitt og hún tók nálinn af augað hans og þegar læknirinn kom tilbaka þá spurði læknirinn og sagði hvað hefur þú gert, þú ert að fara að eyðileggja augað á þér. Og þegar hann byrjaði að gera rannsóknir og allt þá sá hann eðlilega og þá voru engan skemmdir í augað hans. Þegar hann fór úr spítalanum hringdi hann í systur sinni og sagði henni frá því sem hafði gerst og systir hans sendi honum mynd í símanum og spurði þetta konan sem talaði við þig á spítalanum og hjálpaði þér með nálina og hún sagði þá sagði hún þetta systir María Luisa sem yfirpresturinn í kirkjuna. Og nú langar mig að kynna fyrir þau sem hafa verið stuðningi kirkjarinnar. Okkar yfirprestur, bróðir Andrés Carrillo, vertu velkomin. Og maður sem hefur gefið okkur mat, sem hefur verið okkur sem fyrirmynd, okkar yfirprestur, Carlos Alberto Baena. Vertu velkomin, bróðir. Góðan daginn. Guð blessi ykkur öll. Hversu ánægjulegt. Hversu mikil gleði sem við finnum fyrir hér í dag. Það ekki þannig, bræður? Og í dag ásamt bróður Carlos Alberto Baena ætlum við að vera eins með ykkur að kennarinn okkar, postulinn okkar kemur. Hún systir María Luisa og við ætlum að vera með þá til hún kemur og það verður mjög mikið af blessun hér, það verður rigning af blessun hér í dag.
mikilvægasta kona og mikilvægasta manneskja heimsins sem heitir María Luisa Pirakivi og hér á meðal okkar. Guði sé lof. Mikilvægasta manneskja mannkynsins og það var eins og það var með Jesú Krist þegar hann var á meðal manna og hann kom alltaf og hann kom og frelsaði og gaf blessunum til margra. Hverjir vilja vera frelsaðir og læknaðir? Hann mun deila með okkur heilögum anda. Fyrir stuttu síðan, það var manneskja í Bogota sem vildi drepa sjálfan sig og hann var með byssuna komin í hausinn á sér og hann var tilbúinn til að drepa sig og það kom kona sem tók hendina á honum, tók byssan í burtu og sagði, komdu með mér, ég ætla að leiða þér í kirkjuna þar sem að Guð gerir sig opinbera. Hún fór með hann í kirkjan í Kennedy, skildi honum eftir við hurðina og hvarf. Hann byrjaði að leita þessari konu og fann konan á myndina og byrjaði að gráta. Hann fékk spádómur og lífið hans var endurnýjuð. Og dýr sé nafni Guðs, dýr sé Guði. Hversu margir eru ánægðir og stoltir af að tilheyra kirkjulífandi Guðs. Og við ætlum að standa upp og lesa í Jóhannes kapli 15 vers 1 og við lesum fyrir til að lofa og dyrka Guði. Ég hinn sanni vinviður og faðir minn vinirkinn. Hverja þá grein á mér sem ber ekki ávöxt, sníður hann af og hverja þá sem ávöxt ber hreinsar hann, svo að hún beri meiri ávöxt. Þér eru þegar hreinin vegna orðsins sem ég hef talað til yðar. Verið í mér, þá verð ég í yður. Eins og greinin getur ekki borið ávöxt á sjálfri sér nema hún sé á vinbiðum. Eins getur þér ekki heldur borið ávöxt nema þér séu í mér. Ég vinviðurinn, þið eru greinarnar. Sá ber mikinn ávöxt sem í mér og ég í honum. En án mín getið þér alls ekki gjört. Þið megið fá ykkur sæti, bræður og systur. Ég veit ekki, þar því hafi allavega lesið. Kannski hér. Og vers 3, ef við förum í vers 3. Þér eru þegar hreinir vegna orðsins sem ég hef talað til yðar. En hvernig erum við hrein vegna orðsins? Það þegar Jesú Kristur var að tala við apostolana og við alla fólkið, þau sem voru að hlusta og opnuðu hjartað, Guð tók í burtu syngarnir og breyti hjá þeim hugarfarið. Og það fallegasta að það sama gerist í dag þegar systir María Luisa talar við kirkjuna. Hversu margir trúa þessu? Hversu falleg útskýring? Höfum við skilið öllu? Þannig að í dag þau sem að einbeita sér, sem að lesa og sem að horfa kannski aftur á biblíukennsluna, því meiri sem þið horfið á biblíukennsluna, því meiri sem að þið hreinsist. Og hverjir vilja það? Við viljum það öll. Dýr sé Guði og ég vona að Guð gefi ykkur þann heiður. Og eitt sem mjög fallegt, sem að mér langar líka að taka tækifærið og það að sem systir María Luisa hefur verið að kenna, að þessi staður andlegur staður. Við erum hér andlega til þess að vera hrein í hjartanu og þess vegna svo mikilvægt það sem að bróðir Carlos Alberto Baena sagði, að einbeita sér. Ef þú þarft að einbeita sér, ekki vera að taka upp. Það stundum fólk sem að tekur þetta upp til þess að senda hverjum sem þetta og þá missið þið að mikilvægustu hlutina.
sem að hlusta og einbeita sér og vera einbeittur, ekki í einhver myndavél eða taka upp, heldur ekki hafa áhyggjur af þeim sem ekki eru hér, af því að þetta var tekið upp og mun vera til allra. Og við erum blessaðir þegar við hlýðum. Og þú skal taka upp kenningin í hjartanu, svo að það verði áfram í hjartað okkar. Og hvernig þurfum við að vera tilbúin og með opnu hjarta? Nú ætlum við að taka á móti mikilvægasta manneskja í jörðina. Við ætlum að standa upp og klappa mikilli gleði. Okkar systir María Luisa. Og hjartað okkar er að loga í eldinum, og við ætlum að opna hjarta fyrir þennan stórkostlega blessun. Með ykkur, systir okkar María Luisa. Eigið þið mjög góðan dag aftur. Guð blessi ykkur. Takk fyrir bræður og systur fyrir ykkar kærleika, og líka takk að þið hafi skilið áætlun Guðs. Að þið hafi gert mikið og fórnað ykkur mikið til þess að þóknast Guði. Þannig að þessum degi ætlum við að biðja, og við ætlum að þakka Guði. Og við ætlum að biðja Guði að opna hjartað okkar og að hjálpa hverjum og einum með þeirra hjarta til þess að læra kenningin og allt sem að Guð kennir okkur. Og við ætlum að segja við Guð að vera með okkur alltaf, en í dag sérstaklega að Guð sé hér að gleðjast, og við erum hér og við viljum gefa honum heiður og dýrðina, og við viljum þakka honum fyrir að hafa kynnst þennan vegur, þennan fallegur vegur, og við ætlum að þakka Guði í okkar bænir, og við viljum segja við Guð: taktu höndina mér, vertu með okkur, og við skulum núna biðja. Heilagur Faðir Jesú Krist, okkar Guð, mikilvægur, valdamikill, réttlætur, miskunnarfullur. Okkar Guð sem að talaði við Abraham, Ísak og Jakob. Guð, þú sem að gerði lofur við þeim stórkostlegum mönnum, og í dag, eftir að hafa látið liða mjög mikið árum, þú ert sá sami og þú ert hér með okkur að tala, að hjálpa okkur, að leiðbeina okkur, að leiða okkur, og sérstaklega ert þú okkar skuggi. Þú ert alltaf okkar til hlíðar, þú ert alltaf með okkur að gefa okkur lofur, falleg lofur, og að uppfylla þitt orð, af því að loforðin þín eru þannig alltaf. Og takk fyrir okkur að því þú ert sá sami í gær, í dag og að eilífu. Og þó að mörg ár liði á milli, þú sá sami. En við hér erum nýjar kynslóðirnar sem erum að kynnast þínum vegum, af því þú hefur viljað þar fyrir okkur. Takk og Guð fyrir þennan vegur hér, og fyrir orðið og fyrir leiðbeiningana þína. Leiðbeininga heilögum andans. Og takk fyrir að hafa valið okkur, svo að við getum kynnst veginum þínum, sannleikurinn þín. Við erum mjög fá að meðal þeirra milljarða sem til í heiminum, og þú hefur horft á okkur. Við vitum ekki hvað við höfum, en þú ert að passa okkur, þú ert að breyta okkur, og við erum hér fyrir framan þínu nærveru, ó Guð. Takk fyrir þennan fallega gjöf og fyrir allt sem þú gerir. Við eigum ekki svona mikið skili,
En svona ert þú. Svona ert þú. Og við erum manneskjur sem eru mjög einlæg og við erum ekki neitt í heiminum en þú, ó Guð, hefur verið að horfa á okkur frá upphafi. Þú hefur gefið köllun til okkar. Við viljum biðja þig, ó Guð, að daginn í dag sérst þú að blessa hverjum og einum, hverjum sem börn, konur og menn, og að þú sért að blessa hverjum og einu samkvæmt þínum loforðum og að þú gefir hverjum og einu blessanir sem að þú hefur lofað og að þú gerir þig opinbera eins og þú hefur gert og að heilagur andi sé að gera sig opinbera hér á meðal okkur, á meðal þennan söfnuður. Vertu að blessa hverjum og einum ásamt því sem að ég bið þig, ó Guð, þau öll sem eru að fara að horfa á okkur í gegnum myndbandinu á þessum biblíukennslu í dag. Vertu að blessa alla í dag, blessa alla og vertu með hverjum og einum. Takk, ó Guð. Við viljum blessa þig, við viljum gefa þér heiðurinn og dýrðina af því þú átt að skilið og hjálpaðu okkur að opna hjartað okkar til þess að skilja kenningin og fagnaðarerindi til þess að þóknast þér og gera þína vilju. Í nafni Jesú Kristur, þín elskaður sonur. Við ætlum að syngja kór sem ber að titli Dýrkið Guð og við ætlum að syngja þann kór. Kór númer 80. Við ætlum að syngja til Guðs. Blessaður sé nafni Guðs, þið megið fá ykkur sæti og nú ætlum við að opna Biblíuna.
fljótlega en el estudio y seguiremos en el estudio de los og salmos. við ætlum að halda áfram Saben að ustedes læra que estamos sálmarnir. estudiando los salmos. Þið vitið að við erum Y en ellos að læra hemos sálmarna encontrado og við höfum mucha fundið riqueza. mjög Mucha margt. riqueza donde hemos Við aprendido höfum a alabar a lært Dios. margt þar sem að við höfum Hemos aprendido a lært orar. að Y también biðja Guði se ha reforzado og nuestra að lofa fe, honum og nuestra confianza en okkar Dios, trú og traust á Guð leyendo hefur esas hefur palabras verið tan hermosas, hefur fengið mikill stuðning með því að lesa þeim orðum sem að voru en sagt boca af del rey David, heilögum andans í munni Davíð og personajes aðrir quienes pertenecían persónuleikar sem a að los cantores voru de með Israel og voru að syngja í Ísrael á þeim tíma þegar Davíð konunginn var og andi Guðs tók yfir þau sem voru yfir þeirra sem voru að syngja og þeir byrjuðu að gefa spádóm og þau voru að gefa spádóminn og voru að syngja og gefa spádóminn með að syngja og sálmarnir eru hluti af þessu og við lærum margt þar. Við lærum líka að lofa Guði og að búa til lofsöng og kóra til að syngja. Og að lesa sálmarnir er eitthvað sem er mjög gott fyrir okkur andlega. Og þannig áður en við byrjum að því við í dag ætlum við að lesa númer 53. Áður en við byrjum að lesa sálmarnir 53 sem vitnisburður man ég að heilagur andinn fyrir sirka 25 til 26 ár sagði við mig einn dag, Guð eða heilagur andinn sagði við mig, ferðaðu allar kirkjur og kendu kenningin. Ég skildi þetta ekki, af því að mér fannst að ég taldi eins og ég vissi ekki kenningin sjálf, en ég efaðist ekki og kannski vildi ég á þeim tímum að byrja að ferðast á milli kirkjur og á þeim tíma voru kannski 15 kirkjur í Kólumbíu yfir heildina, 15. En Guð sagði þetta við mig. Mér var ekki leyft að ferðast á þessum tíma, en þetta festist í hjartanu mínu. Og leið og Guð gaf mér tækifæri, leið og ég fekk tækifæri til þess að ferðast og kenna kenningin og fagnaðarerindi. Gerði ég það og hef gert það síðan og það eru núna 22 ár síðan að ég byrjaði að ferðast á milli kirkja að kenna kenningin og ég vil þakka mínum Guði að því að hann hefur kennt mér kenningin og hann sagði við mig á þeim tímum, ég mun kenna þér margt. En ég vissi ekki hvernig Guð ætlaði hann að kenna mér kenningin og þökk sé honum að ég byrjaði með biblíukennsluna á þess að vita hvað ég ætlaði að segja eða hvað ég ætlaði að tala. Og Guð hjálpaði mér og eins og hann lofaði mér, þá hefur hann alltaf verið að hjálpa mér og hann er ennþá að kenna mér. Hann er ennþá að kenna mér kenning. Í hver skipti sem ég lesi Biblíuna, setning, þá er hann þar að gefa mér hugmyndir eða svör, hann er að sýna mér hlutina. Og þess vegna er ég hér og kannski hef ég séð
margt í andlega lífið, yfirallt, yfir höfuð, hef ég séð sigur. Að því kirkjan hefur vaxið á mörgum stöðum, það er mjög mikið af stöðum sem ég var að segja ykkur. Fyrir 22 árum voru 15 kirkjur og þau með kirkjurnar sem að voru í útlöndum. Og í dag, við eigum mjög mikið af kirkjum og við viljum þakka Guði fyrir það. Og svona virkar Guði og hann heldur áfram að kenna mér kenningi. Sumir bræður og systur spyrja mig hvort að ég lesi Biblíuna dags og nótt, hvort að ég sé mjög lengi að undirbúa kenningarnar. Ég er aldrei með leiðbeiningar eða plön áætlun, heldur stend ég hér og ég gef biblíukennslan miðað við það sem er verið að spyrja og ég svara spurningana. Og svona kennir Guð mig og þegar ég er hér fyrir framan og einhver spyr mig, svona kennir Guð mig. Ég á þann mikilvægur hlutur sem gefur mér svörin sem er Guð sjálfur. Og nú ætlum við að byrja að lesa í Sálmarnir 53 og til þess að geta skilið aðeins það sem er í Sálmarnir 53 skulum við muna að Guð skapaði Ísrael með Móses og við skulum muna að með Móses byrjaði þegar hann var seldur af bræðrum sínum. Þegar Móses, sonur Jakobs, var seldur af bróður sínum til Egyptalands og í Egyptaland bjó Jóhannes og heilagur andurinn kom og talaði við Móses og sagði: það er komin tíminn að þú takir fólkinu í burtu. Það er komin tími til þess að þú takir fólkinu í burtu og frelsi þau til Kanaan, til landsins sem ber ávöxt og hunang. Og honum fannst hann ekki geta hlutina og Guð hjálpaði honum mjög mikið. Og það var þannig að Móses fór með 600 manns og þar í heiðimörkinni byrjaði fallega sagan Ísraels. En það var ekki allt fallega söguna að því fólki í Ísrael var með mjög hart og óþekkt hjarta og þau gerðu aldrei vilja Guðs og fóru eftir skurðgoðadýrkun og þess vegna var Guð reiður við alla Ísraelsmenn af því þeir fóru eftir skurðgoðadýrkun og árin liðu og kynslóðirnar liðu og Ísraels fólk var þar í 40 ár og Guð gaf þeim landið og dómarar og þau héldu áfram að synda. Þau héldu áfram að gera allt á móti Guð. Og Guð gaf þeim svo konunga, eins og Saúl og Sólómon. Og þegar þau voru stjórnað af einhverjum öðrum, þau héldu áfram að óhlýða, þau héldu áfram skurðgoðadýrkunin, að synda mjög mikið, að gera mjög mikið af ljóta hluti fyrir framan Guð. Og Guð var svo reiður við það fólk að hann sagði að hann ætlaði að drepa, hann ætlaði að fjarlæga þá alla frá hans andveru. Og það var þannig að konungarnir voru þeir síðastir sem voru Ísraels og Guð var reiður og sagði að hann sendi spámennina sína allan tíma til þess að refsa fólkinu sem var ekki að gera það sem að Guð vildi.
escucharon a En los þau profetas por el cual heyrðu aldrei, hlustuðu aldrei apostólana á spámennirnir, heldur fóru þau að eldast við þau til þess að drepa þau glorioso og Guð var mjög þreyttur að því. días estaría Dios enviando Og a un Guð profeta sagði að hann myndi vera að senda, un sumo sacerdote perfecto que estaría hann myndi vera að el senda Salvador, el Mesías, hjálparinn, de paz, konung friðsins, og að hann myndi la humanidad, senda þau til þess að bjarga mannkynsins og ekki bara Ísraelsmenn, heldur allir í þessum jörðina, esa promesa allir í heiminn. Og Guð gerði þetta de Israel en la época de la gegnum hans lofvörð og hafið þið heyrt ninguno le dio importancia a ninguno allir þessi spádómar og enginn Dios. Y por eso cualquier día el Señor habló a través de uno de sus profetas y dijo, les dice el Señor, yo he og enginn vildi hlusta, cielo a todos los hijos de enginn los vildi hombres, hlusta a toda la og humanidad los he mirado, los he observado y no hay ni uno, Og Guð sagði, ég hef horft til þeirra og það ekki einn no hay ni uno sem að vil gera vilja hans Guðs. Það enginn hér sem gerir góða hlutina. Þau hafa allir farið illum vegum. Og það það sem að Guð sagði. Og Jesús Kristur y le dijo al Padre, kom á milli og sagði við Faðirinn, það enginn núna en þar mun vera, af því að ég mun koma niður í jörðina. Ég ætla að vera maður. Ég ætla að fara niður í jörðina og ég ætla að gera það sem að menn gátu ekki gert til þess að bjarga öllu þessu fólki. criaturas. Af því þetta var kærleikan og ástina sem að Guð hafði fyrir það sem hann skapaði og í þessum kærleika samþykkti hann Eso dice aquí, þennan díl og þess vegna stendur í Sálmar 53 á vers 1. dice el necio Heimskingin segir í hjarta sínu, enginn Guð til. y dice el Señor, se han corrompido. La Og humanidad ill entera og anstekkileg breytni þeirra. hicieron abominable maldad. No hay quien haga Enginn gjör það sem gott, enginn gerir það sem gott ¿Qué dijo Dios? Og á næsta vers 3, hvað sagði Guð? Því megi lesa. Guð lítur að himni niður á mennina til þess að sjá hvort nokkur sé hygginn, nokkur sem leiti Guðs. Dice cada uno, cada hombre o cada mujer Og hverjum og einum, había vuelto atrás. þau höfðu snúið tilbaka. Allir höfðu gert No hay illa hluti. Það var enginn sem gerði réttu hlutina. Ekki einu sinni einn. Og þetta var ástæðan. triste situación Hversu dapurlegt ástæða þetta á þessu tíma? manifestación Áður nuestro Señor en Jesucristo. að Jesús Kristur gerði sig opinber. En Nosotros hoy við í dag estamos erum de nuestro Dios hér fyrir framan Guð por la obra maravillosa og við erum hér vegna þessa fallega verki frá Jesús a Krist. sus criaturas. Fyrir kærleikan sem hann hafði, Supo perdonar. við Y aquí estamos mennir para decirle sína. a nuestro Dios Og við erum hér til þess að segja Guði að við viljum ekki svíkja honum, queremos að við viljum hlýða honum y queremos og við viljum gera góðu hlutina, réttu hlutina, gera hans vilja. Við viljum þóknast Guði, okkar Guð. Við viljum labba á heilögum vegum, lifa réttu lífið, dar por ese camino að labba á þeirra vegum sem að leiða til fullkomsins. Dios hoy. Það það sem við viljum segja við Guð í dag og við erum hér og segjum, Delante de við erum hér fyrir framan þig, dyr sé Guði, dyr sé hans nafn. aquí en el Salmo 53 Og ef við höldum áfram í Sálmarnir 53 y el Señor en medio de su lamento en el verso í número vers 4 segir Jesús Kristur, allir eru viknir af leið, allir spilltir, enginn gjörir það sem gott ekki einn. pecado fueron
Þannig að þau voru með mikilli skurðgoðadýrkun í fortíðina og þau móðguðu Guði. Og þetta que no tuvieron conocimiento porque ellos var nunca það sem var svo rátt. palabra de Dios, nunca quisieron escuchar a los siervos o a los Og profetas del Señor, það stendur hér að þau vildu aldrei heyra. nunca quisieron escuchar la Þau palabra vildu de aldrei Dios, hlusta á orð Guðs sem að kendi, sem að var kend á þeim tímum bara leigardögum. Og þess vegna les faltó conocimiento, þurftu þau þekkingu. les faltó el conocimiento. Þeim vantaði og skortaði þekkingu Cuando un Guð. hombre y una mujer no conocen, Þegar það eru maður og kona sem ekki þekkja Guði, sem ekki þekkja kenningin frá se Guði, dice que es una persona ignorante y se dice también þá que es una köllum persona við que þetta hace fáfræði. iniquidad. Eða það er fólk sem að gerir Que sin el slæma conocimiento hluti. de Dios Af því ef su carne, þau haga sér svona án þess að þekkja Guði og gerir allt sem að honum sýnist og gefur sig sjálfan til þess að vera syndga, til þess að gera slæma hluti, að búa í lífinu en la vida de un ser óskipulaglega. conocimiento, Og það er það sem að gerist þegar það er engin þekkingur Guð. no tienen Og ef við höldum áfram í vers 5, skildu þeir ekki fá að kenna því illgjörðamennirnir, þeir éta liðmið sem brauð væri og ákalla eigi Guð. Og hér er Guð að tala helstu stjórnendur, konunga, prestarnir og mjög mikið af spámenn sem að höfðu breytt solamente por í a sus gobernantes, a sem að höfðu breytt í einhverju öðru bara til þess að samþykkja með konungana eða þau sem að voru yfir borginni svo að þau myndi ekki særast og að enginn myndi gera neitt við þau profetizaban falsamente, og byrjuðu þau también að gefa rangar kenningar no se distinguía ni siquiera og það var ekki hægt la gente del pueblo, porque að skoða það var ekki hægt að skoða þá hver var að gera réttu hlutina því þau voru öll að synda og þess vegna segir Jesú Krist y se lo comen como si estuviesen comiendo pan. í vers 5 þeir éta liðminn og sem brauðværi og ákalla eigi Guð og þetta er eitthvað sem að getur gerst líka hjá okkur í dag Tenemos hoy el conocimiento de la palabra del Señor, tenemos el af því við höfum þekkingin Guði fagnaðarerindi Jesú Krist og líka Jesú Kristur með hans miskunn hefur gefið okkur andlegu gjafirnar, hann hefur gefið spádómurinn, hann hefur gefið sýnir, hann hefur gefið draumir, hann hefur gefið skilning, þekking á meðal annars og hann er að gera sig opinbera hér með okkur daglega svo að við trúum, svo að við treystum og við leitum að þessum mikilvægi Guð og að við gerum ignorantes. hans vilja og að við séum ekki í fáfræði að gera slæmáli og hlutina. Hoy en día el Señor se está manifestando con su presencia, con su poder, Og í dag er hann að gera sig opinbera með sinni vald, með sinni nærveru. Hann er með hverjum okkur, með drauma, með margt og hversu oft hefur þú verið leiðbeindur en sueños, donde Dios le habla, donde Dios í gegnum drauma, þar sem að Guð talar við þig og gefur þér lofur. Hversu oft hefur Guð gefur þér, y le ha estado cumpliendo en su vida todo. Y usted hversu oft hefur Guð gefið þér lofur og hefur existe un Dios verdadero, gefið þér allt og staðið við loforðin. Það er hér og þú veist að það er alvöru Guð, lifandi Guð sem að er hér og hann sannfærði þig frá fyrsta deginu sem að þú hafðir, sem að þú fegst comenzó a creer que spádóminn eða feg y que spádómur. y por eso ustedes Og við vitum að hann er hér og hann gerir sig opinbera og þess vegna er þið hér í dag með okkur. Þannig að Guð í dag er líka að gera sig opinbera eins og hann gerði á þeim tímum fyrir 1000 árum. y miles de años atrás Og fyrir 1000 árum mencionado var Guð
miður sín með liðið af því þau vildu ekki trúa Guði og treysta Guði og af því þau synguðu gleymdi Guði þau og við viljum biðja Guði að leyfa þessa hluti ekki að vera svona. Við ætlum að vera mjög gáfuð og sem gáfaðar manneskjur ætlum við að treysta og trúa og leita að Guði með öllu hjartanu og það það sem við ætlum að gera. Leita að Guði með öllu hjartanu með okkar sterk af því að við erum hér að lesa upplifanir og allt sem að hér var og við sjáum þess að slæma dæmi óþekka liðið og það nóg fyrir okkur í dag til þess að labba burtu frá illskunni og til þess að falla ekki í sömu mistökin sem að þau lentu í. Við í dag erum með skuldbindið með Guði og hann ætlar að hjálpa okkur svo að við komumst alla leið til enda. Guði sé lof og við viljum þakka Guði að því hann að kenna að sýna okkur þennan fullkomin vegur, þennan alvöru fullkomin vegur. Og þetta okkar stolt og við erum stolt af að predikera þennan orð, að predikera Biblíuna. Við erum mjög stolt af að vera hér saman sem kirkja og segja að við séum börn Guðs. Og við erum svo stolt að því heilagur andinn að hreyfa sig hér á meðal okkar og við viljum þakka Guði. Og þess vegna við í dag ætlum við að þakka Guði og við ætlum að segja við Guð að það alveg nóg fyrir okkur að lesa þessar slæmar fyrirmyndir þau sem að vildu ekki hlusta orði Guðs en í dag segjum við já Guð, við viljum hlusta á orð þitt, við viljum halda áfram og við viljum gera viljuna þína af því þú hefur verið að kenna fyrir okkur dyrðina þína, þú hefur kynnst fyrir okkur eilífa lífið og við viljum þakka Guði og það stendur hér, heldur áfram í vers 6. Þá skulu þeir verða mjög óttaslegnir. Hverjir? Þau sem að voru að synga, þau sem að voru að falla fyrir Guð og hér segir þar sem ekkert að óttast því að Guð tvistra beinum þeirra setja herbúðir móti þér. Þú lætur þá verða til skammar því að Guð hefur hafnað þeim. Og líka spurning frá einhverjum, en þessi einhver örugglega kirkjan eða þau sem eftir voru eða einhver sem hafði mikinn áhuga á vegum Guðs sem að talar í vers 7 og segir að hjálpræði Ísraels komi frá Síón þegar Guð snýr við hagliðsins skal Jakob fagna Ísrael gleðjast. Og hver Síón? Það kirkja Guðs. Kirkja Jesú Krist þessi Síón og Jerúsalem þessi Jerúsalem og andleg Jerúsalem sem kirkja Guðs. Og það stendur hér að hjálpræði Ísraels komi frá Síón og já, auðvitað það átti að gerast, það hefði átt að gerast en Guð var sem sagt búinn að undirbúa hans nýja lið, nýja fólk og hann var búinn að undirbúa þau fyrir hvernig hann ætlaði að byggja kirkjan sig og musterið og hann var búinn að búa til plönn og verkefni sem hann var búinn að gera og Guð var búinn að plana þetta áður en að grunnur heimsins var til. En hér Guð var með allt tilbúið og hann vissi að Jesú Kristur væri að leiðinni að byggja kirkjan, að byggja Síón, að byggja allt sem kirkjan Jesú Krist og Drottinn sé lofaður og það stendur að hjálpræði Ísraels komi frá Síón
Þegar Guð snýr við hag liðsins, skal Jakob fagna, Ísrael gleðjast. Jacob se alegrará quién? Israel, pero no era ese Jacob físico. En þetta var ekki þessi líkamlegi Jakob eða líkamlegi Ísrael sem hafði fallið fyrir Guði. Hann var ekki að tala þá, heldur var að verið að tala hér Si Dios þegar það segir quisiere volver de la cautividad a su pueblo, þegar Guð snýr við hag liðsins ¿cuál cautividad og snúa við hag liðs era que se estaba refiriendo átti hann við Espíritu Santo? heilagur andinn Este personaje í gegnum þessara manneskju saliera sem að var að gefa að tala þetta. no era ese Israel físico, Og Ísrael var ekki líkamleg Ísrael, þetta er kirkja Guðs. Af því kirkja Guðs er andlega Ísrael. cuando dice que Dios Og þegar það stendur að a su pueblo, era porque todos eran esclavos del pecado, hann myndi fagna og Ísrael gleðjast er að því að þeir voru þrælar óvinsins, þrælar djöfulsins. esclavo del diablo. Og Ísrael liðið sem lið var þræll Para salvación óvinsins og fólkinu sem að Guð hafði valið fyrir sig til þess að bjarga mannkynið voru þrælar óvinsins. Og svo gentiles que se trataba de la gente kom fólkinu sem að tilheyrði öllum þjóðum sem voru fyrir utan Ísraels. Þau voru kallað esclavos útlendingar og þau voru estaban pecando þrælar óvinsins af því þau voru öll propia manera de að synga í hvernig þau höfðu sér og hvernig þau voru með skurguðadýrkunina og þau voru öll þrælar óvinsins og voru teknir af dýrð Guðs. Og þess vegna þegar hann segir hér að hann myndi koma frá Síón og að hjálpina myndi koma frá Síón, það var þegar Guð var búinn þá að taka af þessum þrælabúðum, alla í Ísrael. cuando apareció Af því að þegar Jesú Kristur kom til Jerúsalem að predikera hans fagnaðarerindi, að predikera fréttirnar eilífa lífið, byrjaði hann að slíta böndin þrælahaldi sem að fólk fór í gegnum með djöfullinum, af því þau voru þrælar djöfulsins og Guð byrjaði að frelsa þau og hann frelsaði þá alla andlega og líkamlega og þau voru allir bjargaðir frá óvininum. creyeron en el Señor fueron libres y ahí comienza la Og þau voru frelsaðir og apóstoles y luego þar byrjaði allt og það byrjaði með 12 postular sem að komu að hlusta á orð Guðs og fleiri komu að hlusta á orð Guðs, að vera frelsaðir á óvininum. Og þar upprættist þennan vers, þar sem að Guð segir að Guð ætlaði að snúa fólkinu frá þrælahaldinu og hann gerði það því hann byrjaði að predikera nýjustu fréttirnar og hann byrjaði að frelsa þau sem að voru heyrnarlaus og blind og haltrandi og ekki bara að lækna þeim og y de la esclavitud de que estaban viviendo og lækna þeim líkamlega heldur andlega líka af því þau voru þrælar djöfulsins og Jesú Kristur bjargaði og frelsaði þau og þegar Guð frelsar einhverjum þá byrjar hann að skapa búa til kirkjurinnar og þess vegna stendur hér á vers númer 7 og að hjálpræði Ísraels komi frá Síón þegar Guð snýr við hag liðsins skal Jakob fagna, Ísrael gleðjast. Þannig að þetta upprætist será Jacob og Jakob mun fagna og Ísrael mun gleðjast en þetta var ekki líkamlega heldur þau sem að höfðu forréttinin að fá blessun frá Jesú Krist
að lækna og gera kraftaverk og fá eilífa lífið, af því að þau voru með verkir heilögum andans, eins og sagan segir í Postulasagan 2, þegar það segir að heilögum anda kom, ese Jacob y ese Israel að hann kom unido al Señor Jesucristo og þessi Jakob og Ísrael sem hafðu snúið til Guðs, de la esclavitud del pecado, ellos að þau vieron los dones, fengu andlegu gjafirnar experimentaron la og þau fundu fyrir de los dones andbera heilögum andans og fallegu andlegu gjafir. inicio Og frá þessum degi Cristo byrjaði kirkja Guðs þegar Guð segir við Pétur að hann ætlaði að gefa honum lykilinn að himnaríkinu. Og það var á hvítasunnu sermón þegar Pétur gaf þegar hann predikar í fyrsta skipti og að 3000 manns sneru til Guðs þann dag. Og kirkjan Guðs byrjaði að fungera sem kirkja. Síón sem verið að tala hér, Síón sem verið að ræða hér, sem var sem sagt hjálpræði Guðs. Og í hver skipti sem við lesum hér í sálmannir palabra Israel o Sion o Jerusalén Ísrael eða Sjón eða Jerúsalem, þá Guð alltaf að tala andlega. Hann alltaf að tala í táknmyndir andlega og hann að vísa til kirkjurinnar, til þeirra sem hann hefur valið, að því Guð hefur valið líkamleg lið og hjálparinn átt að koma þaðan og frá þessum líkamleg lið átti kirkja Guðs að skapast þaðan sem andleg kirkja sem þegar við séum líkamleg efni, þannig sé að kirkja Guðs andleg kirkja og Jesús Kristur segir að hann mun rísa upp fullkomin kirkja og ef hann segir fullkomin þá mun það vera þannig að því það orð Guðs og orð Guðs trúfast orð og ég ætla að bjóða ykkur til þess að lesa sálmannir af því að í sálmannum finnum við mjög mikið að hlutum fyrir andlega lífið okkar, mjög mikið að loforðum og fagnaðarerindi og sálmannir kenna okkur að lifa heilaga lífið, að lifa rétta lífið og þóknast Guði og lesum sálmannir og við getum aldrei verið þreytt á að lesa sálmannir því þar Guð að segja við okkur margt og þar erum við að læra og sálmannir endurríkja sálin okkar og það fullt af þekkingu sem að felst í því þannig að við ætlum að halda áfram að lesa sálmannir ekki eins og ljóð heldur eins og fagnaðarerindi og kenning sem það sem að Guð að gefa okkur og dyr sé Guði og Guð blessi ykkur öllum hér í dag og Guð gerir sig opinbera og að Guð gerir mjög mikið kraftaverkum og táknir og undrar á milli ykkar á meðal ykkar og að Guð gefi ykkur heilögum anda sem að mun gefa ykkur skírnina við heilögum anda og hann mun gefa ykkur andlegu gjafinar og að þið hættið aldrei að leita andlegu hlutina. Leitiði alltaf að skírnum við heilögum anda og restin leitið að andlegu gjöfum og dyrðin að sé okkar Guði. Við ætlum að syngja kór sem bera titli hver einasta dagur með Krist og við þurfum ekki að hafa tónlistina með.
Cada día con Cristo. Cada día con Cristo. Le amo más y más. Él me salva y guarda. Y sé que pronto volverá. Vivir con Cristo, más dulce cada día será. Og dyr sé Guði, blessaður sé nafni Guðs. Og þegar við syngjum til Guðs, skulum við syngja með öllu hjartanu. Að hugsa hver einasta orð, hver einasta orð sem í kórnum El Espíritu Santo va a eða venir við lagið. rápido, Og inmediatamente. heilagur andi mun koma til okkar. Hann mun koma til okkar strax. Guð blessi ykkur öll og því með fá okkur Y sæti. vamos a dar inicio Við ætlum að byrja með spurningarnar. Hermana María Luisa, Systir María Luisa, eigðu mjög góðan dag. bendiga. Guð blessi þig. Bienvenida sea usted Vertu y su velkomin viva ásamt a esta öllu tierra þínu llanera fólki que con tanto í þetta land esperábamos sem hefur verið að bíða eftir þér. mucho. Að því við elskum þig mjög mikið. Systir, Quiero decirle algo. mér langar að segja þér eitt. Hoy Hjartað mitt rebosado í y dag a reventar de alegría porque el er Señor me ha mjög ánægður fullur af gleði að því Guð hefur gefið mér besta gjaf lífs míns daginn í dag sem er að vera hér fyrir framan þig og tækifæri til að spyrja þig eina spurningu. Sí, sí. se encuentra en Sofonías 3:18. Það er í Sefanía kapli 3 vers 18. Sefanía er að rétt áður ef þú kemur að Matteusar Guðspjall, eftir Daniel, eftir Hósea. Sofonías, ¿qué, hermana? Sofonía 3:18. Sí. 3:18. Sigue Sofonías, Ageo, ya después de Ageo sigue Það er Zacarías. Sefanía, Hagai, Sofonías 3:18. Sakaría. Kapli 3 vers 18. Já, systir. Og þar stendur Sefanía 3:18. Por causa Ég safna þeim sem hryggir eru út af hátíðarsamkomunni. Frá þér voru þeir smáhvílir á þeim. Systir, getur þú útskýrt og kennt okkur los fastidiados hverjir eru þau sem hryggir eru? Ég ætla að lesa frá vers 14, systir, og þar segir Guð: O hija de Sión, es decir, la Fagna þú dóttirin Sjón, sem sagt kirkjan. Lát gleði látum þú Ísrael, sem er það sama, og Síón. Ver kátt og gleð þig af öllu hjarta dóttirin Jerúsalem, sem er sama og Ísrael og Sjón. Drottin hefur afmáð refsidóma þína, rimburt óvini þínum. Konungur Ísraels, drottin, er hjá þér, þú munt eigi framan á neinu illu kenna. Þannig að það er verið að segja við Jesú Krist að hann væri að koma og reiði sem að var á móti Ísrael yrði farin, að því hann myndi sem sagt hjálpa þeim. y así ha sido, porque Og del mal físico, sino hann var að tala sem sagt hér að illskan myndi fara í burtu eftir að Jesú Kristur, og það er að Guð og mannkynnið var sátt saman aftur eftir að Jesú Kristur kom, og núna höfum við tækifæri til þess að vera nálægt Guði, að því að Jesú Kristur gerði sáttmálina milli okkar í krossinum. Og að vers 16 stendur: á þeim degi mun sagt verða við Jerúsalem: óttast ekki Síón, lát ekki hugfallast. Og já, það er það sem að Guð segir við kirkjuna sína. Drottinn, Guð þín, er hjá þér. Hetjan er sigur veitir. Hann kætist yfir þér með fögnuði, hann þegir í kærleika sínum. Hann fagnar yfir þér með gleðisöng. Og þetta eru loforðin sem að Guð var að gera hér til framtíðar
við kirkjan sig og loforðin erum við núna að upplifa og það að rætast og uppfyllast með okkur að því við erum nálægt Guði. Og vers 18 stendur ég safna þeim sem hryggir eru út af hátíðarsamkomunni frá þér voru þeir sem hann hvílir á þeim. Og þá verið að tala þau sem hafðu þjáð sem að Guð hafði ekki kvalið lengur út af kærleikan frá Jesú Krist á nýja tímabilið sem tímabilið þar sem að hjálparinn kemur og hjálpar okkur og fólk ekki lengur að þjást og það sem trúir á Jesú Krist í dag mun hafa gleði, hamingja og frið og mun hafa eilífa lífið einn dagur og við höldum áfram. Mjög góðan dag, systir María Luisa, Guð blessi þig, vertu velkomin. Fyrir 8 árum byrjaði ég að bíða eftir að þú myndir koma að heimsækja okkur hér í Meta. Systir, hjartað mitt fyllt af kærleika og ást að geta tala við þig, spákona Guðs. Ég með 2 spurningar ef þú leyfir mér. Ein í Biblíuna og ein persónuleg. Fyrsta spurningin við vitum að óvinurinn okkar djöfullinn. En hversu langt fer fólk með að nota djöfullinn sem afsökun til þess að mæta ekki kirkjuna til dæmis? Það fólk að eins og ef það rigning eða mikinn hiti segja þau ég fer ekki í dag af því það verður rigning eða mikinn hiti, mikinn sól. Erum við að gera rangt ef við segjum við Guð að það var djöfullinn sem að sendi þessi mikill hiti eða rigningi svo að við komumst ekki saman í kirkjuna þar sem að Guð skapaði rigningin og sólina og öllum hlutum saman? Þetta spurningin. Nei, við förum ekki það langt að segja að það djöfullinn. Það að fólk stundum getur ekki farið í kirkjuna út af rigningunni eða sólina fer eftir svæðum, fer eftir hvar þau búa, fer eftir borgina, fer eftir landi, fer yfir heimsálfin. Að því í dag við, stundum eins og ég hér með ykkur, Ég gleymi, ég kannski að tala ykkur hér, en ef ég tala sem sagt við ykkur sem eru hér, ég gleymi stundum að við notum með öðruvísi orðaforða hér. Og við þurfum að tala fyrir alla, þannig að ég myndi eftir að ég sá myndavélina. Það staðar, staðar, borgir eða lönd. Þegar það rigni það má enginn fara út og það mjög mikið að það getur verið stormur eða líka að það getur verið rafmagnsstraum og það ekki hægt að fara út. En svo eru líka staðir þar sem mjög mikinn sól og eru 45 gráður úti. Og þá getur fólk ekki farið út að labba, það getur verið orðið hættulegt. Þannig að það fer eftir svæðið eins og hér. Ég veit ekki hvort það að sama hér, að þegar það rigning, að það getur verið rafmagnsstraum eða hvort að þegar það mikinn sól, það alltaf mikinn hiti til þess að fara út að labba. Það á bara að meta ástæðunar eftir þörfum. Þannig að þú veist ekki vera að segja ég get ekki farið út af eldingunum sem voru. Ég get ekki farið út af rigninguna. Út af óðinunni setti það. Nei, það alls ekki þannig. Hver og einn veit hvenær hann getur farið út og hvenær ekki. Sá sem ekki kemst í kirkjuna skal biðja, farð á hnjánum og lestu Biblíuna. Biðdu til Guðs. Lofaðu Guð og segðu Guð að þú gast ekki farið í kirkjuna því það var mikill rigning eða því það var mikill sól
talaðu við Guð og Guð, hann skilur mikið, hann er mjög skiljanlegur. En við skulum ekki fara það langt að segja að allt sé að því óvinurinn er að gera eða gerir ekki. Það er margt sem að við tökum ákvarðanir á og sem að sem að fer bara eftir ástæðum, eftir hvaða lönd við erum eða hvernig hlutir eru að gerast í kringum okkur. Þannig að við skulum vera vitur, við skulum vera með þekking og koma fram réttlætt. En mikilvægast er að við þurfum að elska Guð. En við höldum áfram með næsta spurningu. Systir María Luisa, það eru okkar forréttindi að vera með þér í dag og við elskum því mjög mikið í Jesú Krist. Systir, spurningin sem að ég er með er í Opinberunarbók, kapli 9, frá vers 1-4. Systir María Luisa hefur kennt okkur og hefur útskýrt fyrir okkur í einn af biblíukennslunum að Opinberunarbók eru kennslur sem að Guð gaf Jóhannesi. Systir, í vers 1 í kapli 9 stendur: og 5. engillinn básúnaði. Þá sá ég stjörnu falli hafði að himni ofan á jörðina og henni var fenginn lykillinn að brunni undirdjúpsins. Og í vers 2: og hún lauk upp brunni undirdjúpsins og reyk lagði upp á brunninum eins og reyk frá stórum ofni. Og sólin myrkvaðist og loftið að reyknum úr brunninum. Út úr reyknum kom engisprettur í vers 3. Út úr reyknum kom engisprettur að jörðina og þær fengu sama mátt og spordrekar jarðarinnar. Og í vers 4, systir, stendur: og samt var við þær að eigi skyldu þær grandagrasi jarðarinnar né nokkrum grænum gróður inn í nokkru tré, engu nema mönnunum, þeim eigi hafa innsigli Guðs að ennum sér. Og spurning sem ég hef í vers 4 á síðasta línan þar sem að stendur: þeim eigi hafa innsigli Guðs að ennum sér. Við vitum að þegar Jesú Kristur kallaði okkar, byrjuðum við að hafa þennan innsigli á hjartað okkar. Getur þú útskýrt þennan vers 4 fyrir mig? Já, systir. Bíblían kennir okkur að Guð í sumum versum í Efesús og Þessalónabréfið segir að Guð sendi heilögum anda, hann gaf heilögum anda sem hjálparinn. Þannig að það er að segja að Guð segir við menn: ég gaf þér heilögum anda bara svo þú vitir að ég hef áhuga á að þú fara að eilífa lífið. Þú þarft að ganga í ákveðnum hlutum, það er að segja þú þarft að lifa eftir ákveðnum hlutum, að því ég gaf þér mínum heilögum anda. Þú skalt búa í kærleikan, að því Guð gefur heilögum anda svo að fólk getur fullkomnað sig meir og meir, svo að fólk getur breytt, svo að fólk geti orðið fullkomið fyrir framan Guð, og til þess gaf Guð heilögum anda. Og þetta er innsigli sem að Guð hefur gefið okkur. Það er að segja að Guð er með mér af því hann gaf mér frá sínum anda, og núna þarf ég að standa við því sem að Guð vill, svo ég missi ekki af eilífa lífinu mínu. Og hér er verið að tala um innsigli, og sagt var við þær, og það er að segja við þessum öndum, að eigi skyldu þær grandagrasi jarðarinnar, og það er að segja mannkynið, sem eru ekki sem sagt eðlilegt fólk sem er ekki ríkisstjórnar eða bara eðlilegt fólk í jarðarinnar, það er grasi jarðarinnar. Og það var sagt við þessir andar: eigi skyldi þar grandagrasi jarðarinnar, nokkrum grænum gróðri, nokkru tré.
Það er að segja, þú veist, eðlilegt fólk, þegar það talar um tré, það er kannski verið að tala um fólk sem er ríkisstjórn eða forstjórar eða svoleiðis. Og svo kemur engu nema mönnunum þeim er eigi hafa innsigli Guðs að ennum sér. Og það er sagt að Guð gefur börnin sinn innsigli sem að bara Guð veit hvernig það er. Og svona merkir hann sínum völdum. Við viljum að Guð sé með okkur öllum með þennan innsigli á enninum. Það er það sem við viljum og við segjum við Guð að við viljum lifa réttu heilaga lífið svo að hann taki ekki innsigli eða að eyða okkur frá bók eilífa lífsins. Og það er það sem að Biblían kennir og það er það sem að við skiljum. Við þurfum að halda áfram, ekki hugsa svo mikið innsiglið eða táknin. Hugsum meira þegar Jesú Kristur sagði: vertu heiðarlegur, vertu trúr til dauðans og ég mun gefa þér eilífa lífið. Og það er það sem við þurfum að hugsa um. Þegar Guð sagði, sú sem á mig trúir og endist til enda, hann mun vera bjargaður. Þannig að við skulum hægt að hugsa svona mikið um táknin og innsiglin, heldur að endast til enda í okkar líf. Og þannig getum við sagt: Guð, ég náði þessu, ég kom til enda, ég hef unnið þessum hlaup. Og það er það sem við viljum segja við Guð þegar við förum frá þessum heimi. Nú ætlum við að fara með síðasta spurningin. Systir María Luisa, Guð blessi þig. Systir, verðstu að fá heilsu frá allir í Vichada. Það eru mjög margir þar, Indíánabúar sem eru að gera það sem að Guð vill og eru að reyna að standa við það. Spurningin sem ég hef er í Lúkasar Guðspjall, kapli 22, vers 31. Lúkasar Guðspjall, kapli 22, vers 31. Og þetta er í tengslum við upplifanir og spádómanir sem að Guð gaf Pétur. Og það sem ég langar er að spyrja, hver er kenningin á bakvið spádómin sem að Guð gaf Pétur og hvort það sé einhver tenging eða einhver kenning við spádómin spurningin sem að Guð gerði við Pétur sem að hann spurði 3 sinnum. Sem er í Jóhannes kapli 21, vers 15. Þannig, förum í Lúkasar Guðspjall 22, 31. Símon, Símon, Satan krafðist yðar að sælda yður eins og hveiti. En ég hef beðið fyrir þér að trú þín þrjóti ekki og styrk, það er að segja, Satan krafðist að sælda Pétri. Hann vildi gera illir hlutir við Pétri. Og bara eins og Satan gerir við mig. Hann gerir við mig margt illt, en ég er hér trúföst í Guð. En, bróðir, þannig að Guð leyfði óvininum að sælda Pétri og þess vegna segir Guð við Pétri: ég hef beðið fyrir þér að trú þín þrjóti ekki. Það er að segja svo að þú hættir ekki að trúa á mér, að því að trú þýðir að trúa á Jesú Krist sem sonur Guðs. Það er trú. Og þegar Guð segir við Pétri: ég hef beðið fyrir þér að trú þín þrjóti ekki, það er að segja svo að þú hættir ekki að trúa á mig, svo að þú haldir áfram að trúa á mig
Og ef að þú heldur áfram að trúa á mig, það verður engin vandamál. Ekki hafa áhyggjur af því sem óvinurinn mun gera. Og það stendur. Después de que pase la prueba, dice, confirma Og styr þú bræður þína þegar þú ert snúin við. Þannig að það að segja að hann þurfti að tala við hina apostólana og hinu trúendur og að kenna þeim og jafnvel að gefa vitnisburði allt sem hann hefur þá lært í þessari reynslu. Og það það sem að Guð að segja við Pétri. Svo búinn að spyrja í Jóhannesar Guðspjall þegar hann spurði Pétri, elskar þú mig í þrisvar sinnum, og Pétur var mjög leiður og sagði, af hverju spyr þú mig að þessu ef þú veist að ég elska þig? Þannig að það var mannleg að Pétri að vera hissa af hverju Guð var að spyrja það sama þrisvar sinnum. Var hann kannski að efast honum eða var kannski Pétur rangt fyrir sér og hélt að hann elskaði Guð og elskaði hann ekki. Við vitum ekki hversu mikið gerðist eða hversu mikið fór í gegnum hugan hjá Pétri. En allavega Guð leyfði öllum þessum hlutum að gerast því hann var með áætlun, með stórkostlegan áætlun með Pétri, af því að Pétur var það sem ætlaði að opna himnaríkið. Jesús Kristur gaf honum lyklana að himnaríkinu og þær voru ósýnilegar, þær voru andlegar lyklar og hann sagði þú mynd opna himnaríkið og það var þannig að hvítasunnu, það stóð að Pétur vaknaði og predikari og 3000 sneru til Guðs og þar opnaðist himnaríkið, þar byrjaði kirkja Guðs í sínum fullu veldi. Og eins og ég segi við ykkur, mín kæru bræður og systur, að halda áfram að elska Guð og enginn segi, ég vil ekki heyra neitt segja að leiðir Guðs séu erfið. Ekki segja það því það er erfið, það er lygi. Að fara eftir vegum Guðs er það einfaldasta sem til er í heiminum. Það er það fallegasta og Guð hjálpar okkur. Hann gefur okkur hönd til þess að halda áfram. Þannig að ég vil bjóða ykkur að lesa Biblíuna svo að þegar þið farið í kirkjuna leitið að skírnina við heilögum anda. Hlustuði, horfiði á biblíukennslunum. Tækni hefur gert það mjög auðvelt að horfa á biblíukennslunum svo að þið geti lært meira af kenningin og þið geti fengið meira fagnaðarerindi og svo þið geti verið trúfestir og sterk og stöðugir og geti haldið áfram þangað til að þið komið í eilífa lífi til þess að njóta frá blessunum frá Guði og að Guð geri með ykkur stór prestar og predikerar og Guð blessi ykkur og sé hann alltaf með ykkur. Ég elski ykkur mikið og þið sem að horfa á myndbandið líka. Guð blessi ykkur og það sama fyrir ykkur. Lesiði Biblíuna mjög mikið og leitið að heilögum anda, leitið að andlegum gjöfum og lærið meira fagnaðarerindi og hafiði Guði ykkar hjarta. Guð blessi ykkur öllum. Við ætlum núna að biðja til Guðs og við ætlum að syngja kór sem að bera titli Ég kem hér til að segja þér. Oh mi Salvador, que yo te amo a ti, que yo te amo a ti, con el corazón te vengo a decir toda la verdad. Yo
el nombre de nuestro Blessaður sé nafni Guðs og við ætlum að biðja til Guðs og við skulum lofa Guði og gefa heilögum anda frelsi. Blessaður Guð, okkar skapari og okkar eigandi. Ensalzado sea tu nombre. Lofaður sé þínu nafni, ó Guð. Lofaður sé þínu nafni að eilífu. Blessaður Guð. Alabanzas salgan de Að lofarnir komi frá ti, porque te okkar hjarta fyrir þig, að því þú átt það skilið, minn konungur. nuestro creador Þú ert okkar skapari, þú ert okkar Guð, þú ert okkar eigandi. Þú ert konunga, þú ert a ti vendrá drottin drottsins. se humillará Og það þurfa allir að koma hér að lofa þér, að því þú ert stórkostlegur. porque tu Þú ert réttlætur, að því að miskunnin þín er að eilífu, kærleikan þín er að eilífu, loforðin eru trúföst og sönn. Orð þitt er sannleikan. eterno Dios. Takk, Guð að eilífu, takk fyrir að leyfa okkur að kynnast þér, takk fyrir að vera til, fyrir að vera stórkostlegur, að því þú skapaðir okkur með þínum höndi. Við erum þínar verur, við erum verk af þínum höndum. Todos los hombres y mujeres que han venido Horfðu, ó Guð, á alla þessa menn og konur sem hafa komið hér til þess að leita að þér, til þess að fá miskunnina þína, kærleikanu þínum, blessanir þínir, kraftaverkin þín, prodigios kraftaverkin og undranir þínir sem hafa komið hér að leita að miskunnina þína, ó Guð, að opinberuna þína. Þú ert stórkostlegur, vertu að rétta át hönd, þína hönd, en cada corazón, gerðu kraftaverk í hverju einasta líf, í hverju hjarta. Vertu að heilsa, að lækna sálin okkar og líkamlega líka, ó Guð. Öll þessi ólæknandi veikindi, mira aquellos og vertu líka að horfa á þau nacido sem að hafa fæst veik que no með erfiðleika í heilanum og geta ekki hugsa skynsamlega og geta ekki séð sjálfan sig og geta ekki talað og ekki hugsað, heldur búa þau eins og grænmeti, búa þau að þannig stöðu að þau geta ekkert gert, ó Guð. criar sus tíos, sus hermanos, Verð þú por verlos að hjálpa okkur og hjálpa þau sem eru kringum þau og geta ekkert gert og geta Padre, ten misericordia. ekkert gert til þess að lækna þau. Hafðu miskun fyrir þau öll. Og ég vil segja við ykkur, börnin minn, að ég mun blessa, Liberación y sanidad ég mun frelsa og lækna a todo aquel que öllum þeim sem að hafa opna hjarta sitt til þess að gera minn vilja og til þess að elska orð mitt og mínu vegum, til þess að gera það sem að ég bið ykkur að gera alltaf, og ég mun blessa og ég mun frelsa y voy a og ég mun desaduras y ataduras slíta böndin og ég mun taka í burtu muchos que están siendo mjög mikið af voy a libertar þessum böndum sem gera það að verka að margir eru þrælar óvinsins, og ég mun gefa ykkur mi mano es frið. cada uno de vosotros Mín hönd er hjá hverjum og einum. una bendición Ég hef gefið ykkur dando bendiciones espirituales blessarnir, y a otros bendiciones andlegur blessarnir, físicas líkamlegu blessarnir. Ég hef frelsað ykkur. Ég að taka í burtu seiðiskraftur og gildrur. Ég að taka í burtu. unos para hacerle mal a otros Ég að taka í burtu valdið sem að óvininum hefur gefið mörgum til þess cada uno va a recibir að kvelja aðra. Og ég vil bara láta ykkur vita að allir munu fá eitthvað í dag. Mjög mikið að sigurum í dag, og ég mun gefa ykkur líka mjög mikið dinero que algunos mjög mikið að gjöfum, eins og er peningana sem að margir þurfa á að halda. y busquen de todo Þannig að þið skulu breyta hjartað ykkar, haldið áfram, leitið að mér, að þið þurfið að trúa
og þið þurfið að halda áfram og ekki hafa áhyggjur, heldur trúa að ég á vegum hjá hverjum og einum pero deben es buscar mi og að hver og einn leitar að sínu, en þið þurfið að leita að mér fyrst og ekki leita ykkar vegir, af því þið munu ekkert finna, þið munu ekkert ná að gera. Þannig að ekki vera leið, heldur verið í glöð í hjartan og setið á mig traustina, á mínum verkum, á mínu fagnaðarerindi. Leitið að sannleikanum og haldið áfram á þessum vegum. Af því ég mun blessa ykkur, ég að blessa ykkur. Það verður mjög mikið af blessunum. Takk, kærleikur Guð, takk Guð að eilífu, takk Faðir, Jesú Krist. Takk, ó Guð, takk, heilagur Faðir, halleluja, valda mikill, almáttugur, valda mikill Guð. Við viljum þakka þér, ó Guð og Faðir. Ég vil þakka þér, ó Faðir minn, í nafni Son þíns Jesú Krist. Blessaður sé þínu nafni að eilífu. Hversu stórkostlegur ertu, ó minn Guð. Hversu stórkostlegur ertu, Drottinn. Hversu stórkostlegur ertu, okkar Guð, sem hefur skapað okkar með þínum hendi, og að þú, út af kærleikanum þínum, munt senda, valda, heilögum andans og blessarnir, andlegu blessarnir, og þú munt gefa okkur heilögum anda og andlegu gjafirnar. Takk, ó Guð, fyrir miskunnina þína, takk fyrir kærleikanum þínum, takk fyrir blessarnir þínir. Sendu valdið þitt, ó Guð, og minn konungur, og ekki skilja okkur, ekki gleyma okkur, ekki fara í burtu, ekki leyfa okkur að fara frá þér, ekki láta okkur truflast og afvegaleiða okkur, ekki leyfa okkur að afvegaleiða okkur, ó Guð, að fara í burtu frá þér. Almáttugur, valdamikill Guð, blessaður sér þú að eilífu. Almáttugur, stórkostlegur, öflugur Guð, öflugur, voldugur Faðir. Heilagur ertu, ó Guð. Takk, ó Guð, takk. Takk, minn kær Faðir. Takk, Faðir, að eilífu, og lofaður sé nafn þitt að eilífu. Blessaður að eilífu, blessaður alltaf að eilífu. Halleluja. Valdamikill Faðir, valdamikill ertu. Halleluja, Faðir, valdamikill. Dýrdamikill Faðir. Takk fyrir. Halleluja. Takk, ó kær Faðir. Dyr sé Guði að eilífu. Og hér vil ég segja við þig, ó Guð, að þú ert stórkostlegur og miskunnarfullur. Halleluja, takk. Dyr sé Guði. Puedes tú cantar, si tienes ese gozo, puedes tú danzar, si tienes ese gozo, puedes tú gritar, y su gozo sin medida Él te da. El gozo del Señor mi fortaleza es, el gozo del Señor mi fortaleza es, el gozo del Señor mi fortaleza. Si tienes ese gozo, puedes tú cantar. Si tienes ese gozo, puedes tú danzar. Si tienes ese gozo, puedes tú gritar. Y su gozo sin medida Él te da. Bendito nuestro Dios.
Blessaður sé okkar Guð. Takk, segjum við Guð almáttugur valda mikill. Takk okkar Guð, fyrir hans lofvörð, maravillas que hizo hoy el fyrir undarnir sem að hann hefur gert í dag. esas promesas maravillosas de Og takk fyrir öll þessi lofvörð sem hann hefur gefið okkur. Takk og við skulum elska Guði með öllu hjartanum, með öllum sálinu. que Dios les bendiga, Guð bless ykkur öll. que Dios les bendiga. Guð bless ykkur öllum. Muchas gracias Takk fyrir y hasta pronto. og sjáumst bráðum. No se les olvide Ekki gleyma estar juntos cada að við munum vera saman vikufresti. disfrutando del Við ætlum að vera að njóta frá biblíukennslunum að vikufresti, þannig að ekki hugsa að ég sé svona langt, að því ég er svo nálægt ykkur alltaf. Dios les bendiga. Guð bless ykkur öll. Takk. Takk fyrir. Gracias, que Dios nos bendiga.